Bu insanlar binalarnıñ ve qoralarnıñ temelini quralar. Olarnı opalubşçikler dep adlaylar. Bina ne qadar çoq turacağı tamam olarnen bağlı. İsmail apte opalubşçiklerniñ brigadiri, o Türkiyeden keldi. Yarımadamıznıñ eñ mıqyaslı obyektlerinde çalışa. Bu Qırımnıñ kelecek Cuma camisi. 30 derece sıcaqqa ve ağır bedeniy işke baqmadan, İsmail ve onıñ çoqusı meslekdeşleri oraza tutalar. Ondan dolayı biraz yavaş çalışıyoruz ama herhangi bir sıkıntı yoq, Allaha şükür. Her sene oruç, roza tuttuğumuz içün pek sıkıntı olmuyor, problem yoq, Allaha şükür. Devam ediyoruz. Hem namazlarımızı burada kılıyoruz, hem burada yaşayan müslümanlar içün Rusya gibi bir ülkede şu anda böyle bir mescidin olması daha çok güzel. Ve Ramazanda buranıñ yapılması ve seneye inşallah Ramazan ayında buranıñ açılması her şeyden daha güzel olacaq. Yapan ve yaptıran müftü beye çoq teşekkür ediyorum, Allah razı olsun. Cuma camini ve oña ait olğan binalarnı çeşit memleketlerden kelgen insanlar quralar. Olarnıñ ekseriyeti musulmanlar. Bu Türkiye, Özbekistan, Tacikistan ve Qırğızistan sakinleri. Mında islâm dininiñ qanunlarını kütmek içün bütün şaraitler yaratılğan, namaz içün oda, abdesthane, molla da bar. Utrom saat pyat çasov namaz ne çitayu, ustal, ostalnoy vseh do odinnatsat çasov meçit, taravi, namaz, hoftan vse çitayu, Allağa şükür. Cami binası, memuriy korpus, musafirler evi, bu episi kelecek Cuma cami kult inşaatınıñ qurucılığını Qırım musulmanları yıllarca beklediler. Bu obyektlerde qurucılıq işler grafikten ögde keçe. Ukrain devrinde iç te böyle olmadı. Cuma cami tamam reabilitatsiya aqta emir imzalanuvnıñ beş yıllığına açılacaq. Eñ qıyın iş, bu qubbe ve minarelerniñ yapıluvı ve tiklenmesi, çünki er minareniñ yüksekligi 50 metrni teşkil ete, umumen olar dört tane. Esas qubbeniñ yüksekligi ise 28 metr. İyünniñ soñuna qadar onıñ yerleştirilmesi planlaştırıla. Po deset etažey na každom minarede. Na segodняшний день выполнено, значит, на минарете, вот на дальнем, видите, маленькие там окошки, вот это уже десятый этаж, то есть один минарет закончен, осталась конусная часть и потом смонтировать алеймы. Эти три минарета остались залить десятые этажи, сейчас идет монтаж опалубки и армирование. Ramazan ayı bu alem eyiliklerden red etüv devirden ğayrı hayriye işler içün kelişikli vaqıttır. Ezan oqulğanını eşitip, camige birinciden balalar çapalar. Mında niayet audiosistema peyda oldı. Endi ezan sesi yañğıray. İnsanlar namazğa davet etilgeni etrafta eşitile. Bu cami Qarasuvbazar rayonı Barın köyünde yerleşe. Onıñ yaşı üç yüzge yaqın. Keçenleri mında içki tamir işler yekünlendi. Buña Curçı rayonınıñ sakini isse qoştı. I mne son prihodit, çto tı doljen postroit minaret Sarıbaşa. Bu tüşten soñ o Sarıbaş köyündeki camini tamir etti, soñ ise hayriye işlerini devam etti. Barın köyündeki cami aqqında o Millet adlı telekanalından haberdar oldı. İşler eki ayğa sürdi, Ramazan ayınıñ başına yetiştirmege aşıqtılar. Pol zabetonirovал polностью, obşil pol, zaştukaturил эту сторону стены, polностью şubı pokrıl, pokrasil, postavil vse lampady, postavil duvalar, postavil etot mihrab, Postavil minber i zaştukaturil polnostyu narujku i pokrasil ST şestnadtsat. Restavratsiyada bütün pervasız olmağan insanlar iştirak ettiler. Esas isseni Barın köyüniñ sakinleri qoştılar. Abdesthane yapılacaq, azbar doğrulanacaq, navesler qurmaq kerek, eftar keçirmege vaqıtler İftar keçirmege tışta qapalğan bir yerimiz yoq, onı da yapacamız, inşallahurrahman. Yapılacaq işler bu. Muqaddes Quranda yazıla ki, yahşılıq yap, Allah eyilik yapqanlarnı seve. Öz hayriye işleriñiz içün etraftaki insanlardan mukâfat beklemeñiz. Eñ güzel mukâfat bu Allah Taalânıñ memnüniyetidir. Ayşe Şulakova, Ervin Emiraliyev, Millet içün.